Nalaos tiragsak ni Attorney Errol Kumafay kalpasan a binaligtad ti Korte Suprema ti disqualification case kontra Kuana nga imunan a pinaburan ti Comelec and Bank. Sigon iti Korte saan a material misrepresentation ti kaawan ti koma iti address nga insurat ni Kumafay iti COC na. Gapoy ti dayta, pagsagsaganaan di Comelec ti panakiproklama ni Kumafay iti kanito nga adda ti pamilid. Posible matinag iti pwesto ti may kasangapulo a konsehal iti Tabuk City. Kanayunan na detalye kinalap ni Jessel Kate Lapisar. Atidog ka napaot alaban ti dimalanan ni Attorney Errol Kumafay iti tayak ti salisal iti politika iti kallipas at 2025 local elections kalpasan a kwinestionaran na iti Korte Suprema ti panang diskwalipikar ti Comelec iti Certificate of Candidacy na sakbay ti eleksyon nupay nairamanan tinagan na iti balota. Kalpasan ti butos, number 1 iti listaan dagiti nangabak a konsehal iti Tabuk City, babaan iti butos a nasurok 43,000. Gapo iti diskwalifikasyon saan ang nakapagtugaw daytoy iti pwesto na kas konsehal. Aging ga adinisisyonan ti Korte Suprema ti petisyon na itaabulan. Meron nag-file ng petition to cancel my certificate of candidacy. Allegation niya ay nag-misrepresent ako ng aking address dahil yung address ko raw ay hindi matatagpuan dito sa Tabuk. Sinagot natin yun, sinasabi natin na ang hinahanap ninyo ay kama na nandun naman sa ibang nakasulat naman sa isa pang item sa COC na parehas ang address ko at nandun yung kama na hinahanap. Iti desisyon ti Supreme Court, ti kaawan iti kama iti address ni Kumafay ket saan amang ipasimudaag iti material misrepresentation ang maisupadi iti desisyon ti Comelec and Bank. Iti address nga inkabil ni Kumafay at Taraki National Road Purok 5 Barangay Bulanao Tabuk City Kalinga awanan dagitoy iti kama. Inayon pa iti korte ang naglabos ti Comelec iti interpretation da iti kaawan iti kama iti address. Sigun ka ni Kumafay, nupay nakansela ti COC na impakita dagiti umili iti Tabuk ti suporta ken pamati da iti kabailan na. Ang kaso ko po ay hindi lang po simpleng kawalan ng kama. Ito po ay may mga tao na gustong pumigil. Ayaw nila ako makaupo. Dahil nga po dun sa aking pinaglalaban na pinangako ko na kapag ako'y manalo, lalabanan ko ang korupsyon. Kahit hindi pa ako nakaupo ay linalabanan ko ng korupsyon sa Tabuk. Ururayan ti Comelec Tabuk City ti dokumento ti desisyon ti Supreme Court para iti sumarunong nga aksyon da may papan iti daytoy. Kailangan namin yung whole text of the decision para malaman namin kung ano yung i-order ng Supreme Court na next step ng Comelec. Whether i-proclaim namin siya or ano pa ang mga bagay na dapat namin gawin para makaupo siya. Kasi we have to read the dispositive portion na nakasaad sa whole text ng decision. Kinunanapay ano adda ti order of proclamation ken maanal ti proklamasyon dagiti sigud a 10 a konsehal ti Tabuk, otomatiko a maikat ti pwesto ti maika-10 a konsehal gaputa agbalin a rank 1 councilor ni Attorney Kumafay a nakaala ti kaadwan a butos. Masapul met nga agura iti 10 ket 5 nga aldaw para iti posibleng aksyon wenno motion for reconsideration ti individual a nagpetisyon iti pan nakadiskwalipika ni Attorney Kumafay. Kung wala siyang ginawang loob ng 15 days na step, magpa-final yung decision ng Supreme Court. Kasi may available recourse pa naman yung petitioner dyan na mag-file ng MR kung ano pa dyan. Pero I doubt na magpa-file pa siya. Hindi na siguro magpa-file yan because very clear naman yung decision ng Supreme Court. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.